buino subama tongkhe kai tor bonono subana buino hamjakma tongkhe kai tor bonono hamjakna buino khairokma tongkhe kai tor bonono khairona buino ruma tongkhe kai tor bonono runa Jisu sawhai hanai hamyani ago sunai ro kai toni hawa boro habanta mangala Jisu sawhai hanai hamyani ago sunai ro kai toni hawa boro habanta mangala borok ni man thai kurui kha borok ni soka borok ne man thai kurui kha borok ni sokat bokurui kha buino subama tongkhe kai tor bonono subana buino hamjakma tongkhe kai tor bonono hamjakna buino khairokma tongkhe kai tor bonono khairokna buino ruma tongkhe kai tor bonono runa Jisu sawhai hanai kaham ni ago sunai ro kai toni hawa boro ni banta tango Jisu sawhai hanai
tango boroni sokat botongo buino subama tongke kaitor bonono subana buino hamzak ma tongke kaitor bonono je kami berem rogo umte hake thangai subai tong puilano jong chini members te chini takukte bukuk songno jong chini subana ni bagi koimani pore chini takukte bukuk gobangmano jongno subakha subamani pore jong amti hekono jaga jaga o chini sarate prawono jong amti heke jong subalai tongo te do phawo amti hai gobangno borok tongo jongno subana musunjangnai bo tongo subai bo tongo tahambai no jo tono no hambai tangi hingakai borok subamani bagi no jong tini tipraburi society asugora jong aguri mano te amoni bade jong gobangma jemon ICR rogo thangai gobangma jagani bo jong suba susanka sanai aroni hoite nahari jong mal mataro borokha te boro jaknai muki jong bufang sara ba amti hairo jongno subakha engai jong bises kai o elaka o jong helkam ni bagi phaiya helkam bagi phaiani pore jeni CMO gomoti sar bo kale kino jong help phaiya mane singtino jong ramjuha para tangpaya para amti haija ko helkam phaijaka engai te jini SDM jini sar jini Dr. Subani sar balai kheno bo jongno suba surukha te jini gobangma jini takukte bukuk songo jongno nijini hoite na sahore noro bukru theke umte hake bodol khalai mane jong April no 1 तारिख April 2021 jong jengmani amon pore jong tipraburi society registration theke khlaimani yaguno jong bisakai asidino jong jago amti hawa sosong te biskango bocini drugs awareness camp bok jong silasori korbo amti hajago jong thanai chini program schedule khaijak marcho te gonda sora hai amchayo bo jong hal camp khainai chini biskangi tangbutango jong dolokoti hai jagarago gonda sora go hal camp khainai te gonda sora ni tinta bisio jong mal matarana bage thikthak khaijak jong mal matarok tabu painani manthu jong lai jong rimaya ko amti khigeno jong sarati ko jong amti heke je jagao dalai kheno chini dokhani boro gulugjak te chini chai busaro porinam sungbo amti hai chrai no bo jong trangai jodi kebo porinam sung khai jong abu trangai tonai porinai amti hai jong suba sugana bagai jong tabak sai to te tapsu jaro tando ya pere semani do phani bagai hamkrai dai na bagai umte hake subai tong mane nong ni bakhakte ro kharok bunde hairok mato dalai kheno mane bakhaw bagai chini vice president bo family secretary bo family ta phona jong kono post nai dia do phana subana ba je free tongnai jokhon je free tongo sono jong thanai ini sini mong madam ani bung khai monjore boma tipraburi society chini bokok chini bokok tangtango borok haba paisa borok sakri rita tumsa ini borok bo khabai kubai no do phara subana hme tini amti haija borok bo paisa paisa tini no tension thangja o thaidi bung kai o thangni bung kai ekjon chora koloni hinjase borok nero koloni himbon jeng ekjon chora para o tini busung nukhung rok nonor suba khana tini ini to jeng aro ramjuha parao sorry tangpaya parao bocang suba ka jaga onek family no jeng suba ka jeng aro goni bulia jeng ri kai thekya jeng chini jagunda kolon te aro ogo sagganang gurei khorok batongo bongni bagai jeng pro ya tamin soyabin protein kom tongkhani doctor rok samani bagai jeng borong soyabin 60 packet ne biscuit তারপরে চাইরনি খাতা কলম তে গুন্ডা আনতে হবে যেটা খানাই সাপনানো সঙ্গারো রে কুতুম বাগি খা bas kang salogo umte hake do phani bagai lukuni bagai umte hake samung sai khaina bagai sai tok jak tebo chini khalai thanai jeng tebo khalainai tabu jakni mani sepano bara khane amono tagu puila di thai jeng drugs no tui jeng khlaigra nai amono bising de jeng health camp amo jeng khlai te sikha dikha